Azul fell-awen arkelli. Ba, ass-agi kul aɛeggal s uyaziḍ, puisque teẓram akk d lɛid, ha neffeɣ-d ihi, nexdem timecreḍt, fkan-iyi-d lḥeqq-iw, atnad. Ata yiwen fkan-iyi-d aɣerda. Yesɛeddi iɣerdayen. Voilà, nesɛeddi lɛid mubarek. Hatan. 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 Tik, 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 tik. Voilà, lɛid mubarek. Hatan, kenwi ad tnefqem-d akk, tezlam akk iɛejmiyen, akraren, ibucriyen, aynat. Nekk ata, ha nefqeɣ-d, wwiɣ-d iɣerdayen. Iɣerdayen i ttɛicin deg uxxam, tqeṣṣreḍ yid-s, yebɣa ad d-yali ɣur-i, kullec, tik, tik, tik. Ana s warraw-is. Voilà. Ih. Ana, tesɛam akkagi akaɣim? Iɣerdayen yettɣiman deg uxxam? Akaɣim. Tesɛam akka iɣerdayen deg uxxam? Domestique? Ah, nettṛebbi deg uxxam. Ɛni wen-d-in d acebḥan. Tewwiḍ-d aberkan. Ah. Ack-iten. Tesɛam akaɣim akkagi? Ah? Ah. Hatan akaɣim, ah. Ad d-taɣeḍ aɣerda s 8 euros, ad tettṛebbiḍ, ad tesɛiḍ iɣerdayen, ad teznuzuḍ, ad txedmeḍ ttjara, ad tuɣaleḍ d aburjwa. Hatan akaɣim. Ur tesɛim ara akka akaɣim kenwi. Ur tesɛim ara iɣerdayen akka yettɣaman deg uxxam. Deg uṣalu i gganen-awen. Ah. Hatan akaɣim, ah. Ani wen-d-in d aberkan. Ani wen-d-in d acebḥan. Voilà. Twalaḍ? Twalaḍ arraw n Ɛisa? Iɣerdayen ḥercen. Iɣerdayen n ikubayagi ḥercen. S wigi akk msakit, s wigi ttvaksinin, s wigi akk yettseyyin akk les vaccins, yettseyyin akk amek ara ken-sseḥlun. Ah, Ana d imecṭuḥen-nni. Voilà. Lɛid mubarek ihi. Kul ɛam ntuma bxir. Ah, nekni nefqed, newwi-d iɣerdayen, nesɛeddi lɛid yes-sen. Ah. Tanemmirt-nwen ihi. Ar ass lɛid nniḍen.